2 Kauleethaus tshooj 7. Cov kwv tij uas kuv hlub, Vajtswv twb cog lus li no rau peb lawm. Yog li ntawd, peb yuav tsum ua neeg zoo kawg nkaus thiab paub ntshai Vajtswv. Peb yuav tsum tso plhuav tej kev txhaum uas peb ua thiab peb xav huv tib si tseg. Cov ntseeg uas rau Paulus zoo siab, nej tsis txhob tso peb tseg. Peb yeej tsis tau ua txhaum rau leej twg lossis xav txo leej twg lub neej lossis ntxias leej twg tug yuav. Kuv hais li no tsis yog kuv cem nej, kuv twb qhia rau nej lawm hais tias nej niaj hnub nyob rawv hauv kuv lub siab. Txawm yog yuav ciaj thiab tuag los peb yeej yuav nyob ua ke mus li. Kuv cia siab rau nej thiab qhuas nej. Txawm yog peb raug kev txom nyem ntau yam los kuv tsis poob siab. Kuv zoo siab kawg li. Thaum peb mus txog pem lub xeev Makedaunias, peb tsis tau so li. Muaj kev kub ntxhov puag ncig peb, peb lub ncauj nrog luag sib cav, peb lub siab niaj hnub txhawj ntshai. Tiam sis Vajtswv tus uas txhawb cov neeg uas poob siab lub zog, nws txhawb peb lub zog, rau qhov nws kom Titus tuaj xyuas kuv. Tsis yog li ntawd xwb, Titus tuaj qhia rau kuv hais tias nej txhawb Titus lub zog. Nej xav xav pom kuv thiab tej uas nej ua los lawm ua rau nej nyuaj siab kawg li. Nws hais tias nej muab siab npuab kuv heev, tej ntawd ua rau kuv zoo siab kawg li. Txawm yog tsab ntawv uas kuv sau xa tuaj rau nej ntawd ua rau nej tu siab los xij, kuv yeej tsis tu siab li, tsuas yog kuv muaj ntsis txhawj xwb. Thaum kuv hnov hais tias tsab ntawv ntawd ua rau nej tu siab ib nyuag ntu, tiam sis nim no kuv zoo siab tsis yog vim kuv ua rau nej tu siab, vim qhov uas nej tu siab ntawd ua rau nej tso nej tej kev txhaum tseg, twb yog Vajtswv cia nej tu siab. Yog li ntawd tej lus uas peb hais yeej tsis txhaum, rau qhov qhov uas Vajtswv cia nej tu siab, qhov ntawd ua rau nej tso nej tej kev txhaum tseg kom nej tau txoj kev cawm dim. Yog li ntawd tsis tas leej twg yuav tu siab, tiam sis cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv txawm yog lawv paub tu siab rau lawv tej kev txhaum los yog lawv tsis tso tseg, lawv yeej yuav raug kev ploj kev tuag. Nej sim ua tib zoo xav saib, Vajtswv cia nej tu siab li ntawd muaj nqis hov ntau rau nej. Tej ntawd ua rau nej mob siab thiab ua rau nej kub siab lug daws nej zaj kom sawv daws paub hais tias nej tsis tau ua txhaum, ua rau nej nco txog kuv thiab ua rau nej zoo siab rau txim rau tus uas ua txhaum. Tej uas muaj no sawv daws puav leej pom hais tias nej tsis tau ua txhaum ib qho li. Yog li ntawd, txawm yog kuv sau tsab ntawv ntawd tuaj rau nej los kuv yeej tsis txhob txwm sau tuaj qhia tus uas ua txhaum ntawd lossis qhia tus uas tus ntawd ua txhaum rau. Tiam sis kuv sau tuaj qhia nej kom nej nco ntsoov hais tias Vajtswv pom nej muab siab npuab peb kawg li. Twb yog vim li ntawd peb thiaj zoo siab. Tsis yog li ntawd xwb, Titus tuaj ua rau peb zoo siab kawg li thiab, rau qhov nej txhua tus puav leej ua rau nws tso siab plhuav tsis txob tsis txhawj lawm. Kuv qhuas nej rau nws. Qhov uas kuv qhuas li ntawd yeej tsis ua rau kuv poob ntsej muag. Tej uas peb qhia nej puav leej yog tej uas tseem ceeb tsis muaj ib qho dag li. Ib yam nkaus li ntawd, tej uas peb qhuas nej rau Titus yeej muaj tseeb tiag. Thaum Titus pom hais tias nej mloog nws lus, saib taus nws thiab hwm nws, nws haj yam hlub nej heev. Kuv zoo siab kawg li, rau qhov kuv yeej cia siab tau rau nej. 2 Kauleethaus tshooj 8. Cov ntseeg sau nyiaj pab lwm tus. Cov kwv tij, peb xav kom nej paub hais tias Vajtswv twb foom koob hmoov ntau kawg rau cov ntseeg uas nyob qhov txhia chaw hauv lub xeev Makedaunias lawm. Tej kev txom nyem uas lawv raug twb yog sim saib lawv puas muab siab rau ntseeg. Txawm yog lawv txom nyem npaum li ntawd los lawv tseem zoo siab kawg li. Lawv yeej yog cov neeg uas pluag heev, tiam sis lawv muaj nplooj siab dawb paug muab lawv tej nyiaj pab lwm tus. Kuv paub hais tias lawv sau lawv tej nyiaj pab lwm tus raws li uas lawv pab tau. Tsis yog li ntawd xwb, lawv tseem muab tshaj tej ntawd thiab. Lawv niaj hnub thov peb cia lawv xa nyiaj mus pab cov ntseeg Vajtswv uas nyob nram lub xeev Yudas. Yeej tsis muaj leej twg yuam lawv ua li ntawd, lawv cia li ua lawv xwb. Peb tsis xav hais tias lawv yuav muab ntau npaum li ntawd. Qhov tseem ceeb lawv yeej xub cia peb tus Tswv kav lawv lub siab lawm, thiab lawv zoo siab cia peb txib lawv mus ua hauj lwm raws li Vajtswv pom zoo. Yog li ntawd peb thiaj thov Titus tus uas pib ua txoj hauj lwm no rov tuaj tim nej. Nws yuav pab nej ua txoj hauj lwm uas nej zoo siab ua ntawd kom tiav. Nej twb muaj txhua yam txhij lawm, tsis hais cov neeg uas muab siab rau ntseeg, cov uas txawj qhia, cov uas txawj ntse, cov uas kub siab lug pab lwm tus thiab cov uas hlub peb. Yog li ntawd tsim nyog nej zoo siab hlo pab ua txoj hauj lwm no thiab. Kuv tsis yuam nej ua li ntawd, tiam sis kuv tsuas qhia rau nej hais tias lwm cov kub siab lug sib pab li cas xwb. Kuv xav paub hais tias nej puas muaj lub siab hlub tiag, rau qhov nej yeej paub hais tias peb tus Tswv Yexus Khetos hlub peb kawg li. Txawm yog nws yog tus uas nplua nuj los nws zoo siab los ua tus uas pluag. Nws ua li ntawd twb yog nws xav pab nej kom nej ua tau neeg nplua nuj. Kuv xav hais tias nej cia li ua txoj hauj lwm uas tsaib no nej twb pib ua lawm kom tiav. Yog nej ua li ntawd yuav zoo heev. Nej yeej yog cov uas xub pib ua txoj hauj lwm ntawd, tiam sis tsis yog nej xub pib ua xwb, nej yeej zoo siab hlo ua thiab. Thaum chiv thawj nej yeej kub siab lug ua. Yog li ntawd nim no nej cia li rau siab ntso ua kom tiav raws li nej ua tau, rau qhov yog nej zoo siab hlo pab raws li nej muaj, Vajtswv zoo siab yuav npaum li ntawd. Yeej tsis muaj leej twg thov tej uas nej tsis muaj. Tsis yog kuv xav kom lwm cov tau zoo, tiam sis cia nej txom nyem, nim no nej muaj ntau, tsim nyog nej pab cov uas tsis muaj. Thaum nej tsis muaj, lawv muaj, lawv ho pab nej. Yog li ntawd nej sawv daws yuav muaj sib npaug zos, raws li Vajtswv txoj lus hais tias, tus uas khaws tau ntau nws yeej tsis muaj seem, tus uas khaws tau tsawg los nws yeej muaj txaus. Cov ntseeg txib neeg nrog Titus mus ua hauj lwm. Peb ua Vajtswv tsaug, rau qhov Vajtswv ua rau Titus muaj lub siab kub lug pab nej. Titus tuaj pab nej tsis yog vim peb thov nws xwb, tiam sis nws yeej zoo nws siab tuaj. Peb txib peb ib tug kwv tij nrog Titus tuaj. Tus kwv tij ntawd yog tus uas qhia txoj moo zoo. Cov ntseeg uas nyob qhov txhia chaw puav leej hwm nws heev. Tsis yog li ntawd xwb, nws yog tus uas cov ntseeg tsa nrog peb ua txoj hauj lwm sau nyiaj no. Txoj hauj lwm no yuav ua rau peb tus Tswv Yexus Khetos tau ntsej muag, thiab ua rau cov ntseeg nrad paub hais tias peb yeej xav pab lawv tiag. Peb ua tib zoo ua li no kom thiaj tsis muaj xaiv muaj lus thaum peb xa cov nyiaj no mus pab cov ntseeg nrad, rau qhov peb xav ua ncaj ua ncees, tsis yog peb ua rau Vajtswv pom xwb, tiam sis peb ua rau neeg pom thiab. Yog li ntawd peb yuav txib peb tus kwv tij nrog lawv tuaj. Peb twb xyuas nws tes hauj lwm ntau zaus lawm, peb pom hais tias nws kub siab lug xav pab. Nim no nws cia siab tau rau nej, nws haj yam xav pab nej heev. Tus Titus uas yuav tuaj no nws yog ib tug uas nrog kuv ua hauj lwm pab nej, tiam sis cov kwv tij uas nrog Titus tuaj, lawv yog cov uas cov ntseeg uas nyob qhov txhia chaw txib tuaj, thiab lawv yog cov uas ua rau Yexus Khetos tau ntsej muag. Yog li ntawd nej yuav tsum hlub lawv, cov ntseeg uas nyob qhov txhia chaw thiaj yuav paub hais tias nej hlub cov neeg uas lawv txib tuaj ntawd, thiab lawv yuav paub hais tias tej lus uas peb qhuas nej rau lawv yeej muaj tseeb tiag.